Gɔaa tɛth lɔaac mi di̱i̱t yɛn nɛy ti kɔn ɛ dɔ̱ŋ cia ben. Thaban ɛn walɛ. Ci dhɔl ca ŋäc jɛ kä tuar ɛmɔ. Dɔ̱ŋ ŋäc yɛn ɛ. Ci a first time ɛ ɣöö ba dit kɛl, ba dit ba ca kɛn. Kɛn ɛmɛ part of unity. Mëë kual lɛl ti cärkɛ tɔrɔ kɛn. Ɛnɔ. Kɛ ɣöö mi kui̱ lɛ nyuɔth ɣöö Nuäär. It's good ɣöö dee jal kɛɛl. Kä mat dee dan ɛ ca rɔ̱diɛn mat kɛ jɛ. Kɛn dhɔl dee diɛn la ram wa tuar kɛ tuar ni wän. Lakin cikɛ ben kɛɛl, ca rɔ mat kɛɛl, ca dit da̱r ɛ ya cɛk. Dit kɛɛl ɛ jɛn dit ɛ cäŋ ɛ dɔ̱ŋ cia ŋa̱c yɛn diaal ɛ ci cop kä yɛn ni mëë. So nɛmɛ tuar rɛwdɛ. Ɛn jɛ ɛnɔ. Kä community la kuay support kɛ dup ti ŋuan. Unity la bɛ kɛ message ni unity bɛ ben kɛ dup ti ŋuan. Dɔ̱diɛn dɔ̱ŋ tɛ ram mi ci thiec ni kä ŋu kuan wä, ma kuan wä kam ni biey ni raarɔ ciek gi mi nan la gɔ̱a̱r kɛ Nuäär ɛ kɛl. Ɛ kiɛ ŋu dɔ̱ŋ ba la wä support ni tuarɔ, tɔrɔ kɛ part of unity. Ɛn jɛ nɔ kɛ part of society. Yes, ɛn kɔn canɛ bi dɔŋ ko̱r. Canɛ bi dɔŋ ko̱r. Ɛ jɛn kuanɛ lɛ go̱o̱rɛ ɣöö banɛ lɛl at one. Lakin ɛn unity mɛ kuanɛ lɛ go̱o̱rɛ, ɛ jɛn bi kulɛ te thi̱n for gua̱a̱m bäärä. Ɛnɔ. Kä jɛn kulɛ tekɛ ti̱ti̱. Ɛ ɣöö dhɔl bikɛ ben kɛɛl, ba tuar kɛɛl ba kɛt kɛ kui̱ unity kä kui̱ Nuääri. Nyɛ yɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn. Go̱o̱r nɛy support dun ɛlɔ̱ŋ. Kuɔn ti̱ti̱, ŋäc yɛn ɛ ɣöö ɛn Nuäär ɛ kɛɛl ɛn tämɛ gua̱a̱th nan ɛ cɛ cop. Ciekɛ walɛ, cɛ surprise ɛlɔ̱ŋ. Cɛ surprise thiaŋ kɛ wäär tɛkɛ report duŋ finance. Ca kulɛ ka̱m raar ɛ Nuäär ɛ kɛɛl, kä wɛ, kä ŋa̱t ɛn, kä leadership duŋdiɛn. Thiaŋ mëë cɛ nɛn, lɔcdɛ cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ Nuääri. Ɛ wä bi Nuäär bɛ cop ɛn gua̱a̱th nan tɛth thi̱n ɛ Nuäär ɛ kɛɛl. Thaban, mi ci wen ɛn i̱ finance report ëë ca gɔ̱r ɛ kɛn kä ŋa̱t däŋdiɛn, kä team leader ikiɛn. Kanɛ kulɛ lɔ kä Nuäär ɛ kɛɛl dɔ̱diɛn mi ji̱ ram mi te dɔ̱ŋ yɛn ɛ ti te gui̱i̱ti. Dɔ̱ŋ ji̱ ram kɛɛl kä Nuäär ɛ kɛɛl dɔ̱ŋ ci te kä leadership forum. Kenɛ ni cop kä forum in di̱i̱t. But mëë cɛ nɛn, ɛ jɛn kulɛ tekɛ wä bɛ te, ba tuar mɛ ba kɛ, ca di̱t da̱rɛ ɣaa ka̱m raar kɛn Nuäär ɛ kɛɛl. Ɛnɔ. Kä dɔ̱ŋ cia dhɔl nɛn bä cikɛ ben kɛɛl. Kä dɔ̱ŋ cia gi miɛn diaal kɔn cia kɛ nɛn. Ɛ mat. Mɛ no̱o̱ŋ tɔrɔ, ɛ mat. Dee jiö yɛn nɛy diaal ɛ kɔn ila thiec nɛy yɛ. Wuni mi tɛɛkɛ rial wä kɛl mi ci ŋun. Ŋäc yɛ wä mi lät ɛn tämɛ ciɛ mi thia̱k. Kɛ ɣöö yɛn tɛɛkɛ mi la la̱r yɛ. Tämɛ ko̱r kɛ gua̱n tɛɛr ma tɛɛr kɔn ɛmɛ. Tɛɛr kɔn ɛ dup da̱a̱r rɛw. Nɛmɛ physical war ɛ wä naar ni thi̱n. Ci dhɔl ɛ lar wä balɛ. Thilɛ question ɛn ɛmɔ. Ɣän i̱ yɛn nɛy ti kɔn ti thi̱n ɛn tämɛ ciɛɛr message dan. Kä römni tin la ciɛɛr yɛ thi̱n kanɛ kulɛ lar kɛ tuk den in. Ɛn jɛn ɔ. Ɛ ɣän i̱ nɛnɛ ko̱r la tɛɛr kɛ yɛ dup da̱a̱r rɛw. Duɔ̱ɔ̱p in nhiam a jɛn physical war mi wä naar ni thi̱n. Duɔ̱ɔ̱p in rɛwdɛ ɛ psychological war. Psychological war mɛ kunɛ yɛ la thiec yɛ wuni. Muɔcɛ nɛy kɛ riali. Kä riali ca kɔŋ ni dɔw kärɔadɛ. Lakin psychological war a jɛ la most important than physical war. Psychological war ɛ worse than physical war nan wä na li̱w thi̱n. Kä psychological war la go̱o̱r nɛy ti ca wi̱c muɔ̱ɔ̱n ca pämu. Ŋa̱cä yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri diaal ca dee lar yɛn ken yɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n ken yɛn ɛ liŋ. Ku la wä gari wuni mi cual ko̱rɛ ɛ different. Ɛ wä ba psychological war wä ba in jak rɛy nath. Ɛn psychological war wä ba in jak rɛy nath. Go̱o̱rɛ nɛy ti ca study mäth. Kɛ wä mi nɛn jɛ mɔ America. Canada ma ti thi̱n ɔ, Australia, PhD cä rɛ tup ca yɛ luäŋ. Lakin cikɛ kɛ la̱t kɛ wi̱i̱ tɔ. Ɣän Gatluak ka raan mɛ tom ɛn ɛ kɛ tetdä nɛmɛ. Kuecni ɣöö wäl i̱ cɔalɛ di dee wäl ɛmɛ dee lɛl di i̱ dee wäl ɛmɛ kɛ ɣöö ɣän ka̱n wä duel gɔ̱rä. Okay. Ɛ jɛn ta̱a̱ banɛ guic kä society dan bä. Banɛ ŋuan ŋäc kɔn diaal, yes. Lakin ala ta̱a̱ ɛn banɛ ŋuak banɛ kɛ apply kɛ jɛ kɛ guöl. Wec Nuääri gua̱n wä bi na rɔ la thuɔ̱k. Tämɛ mi ci dhɔl mi ca tuar mi ca choose dee community dan dee jiɛ nhial kɛ tuar. Mi canɛ kɛ support a part of psychological war. A part of psychological war. Ɛn nɔmɔ gɔaa ɛ ɣöö ji̱n bi physical war bi support. Lakin biɛ ŋa̱c ɣöö min bi last long time ɛ psychological war. Psychological war bä ɛn tämɛ nɛɛni jɛ mɔ. Ja̱a̱ŋ mëë bäkɛ kä Nasir. Cikɛ bäkɛ kä Nasir i̱ kɛ ɣöö i̱ ba Nasir wä käp i̱ bi Ja̱a̱ŋ wä te kä Nasir. No. Ɛ part of long term strategy. Ɛ psychological war. Ba ko̱r ba bɛ tɛr rɛy gan. Rɛy gan Nuääri. Ba Nuääri ba kɛ juɔc dɔɔr. Bi Nuäär bɛ la can. Bi gan Nuääri kɔn wä peace. Bikɛ wä peace kä kɛmni la can. Thilɛ duŋ wec mi ba car kɛn. Nɔmɔ lɛ ŋu ɛ psychological war. Okay. Ɛ psychological war. Ɛ wee Ja̱ŋ bɛ jiɛɛn ba dhɔlkiɛn diaal. Cakɛ bi question ɛ di̱tkiɛn. Yɛn ɛŋu wiaa lɛ rɛy Nuääri. Ba di̱t bi di̱t ja̱a̱ni bikɛ nyuur. Ba dhɔlkiɛn diaal ba kɛ jiɔ wiaa. Wiaa tɛ̈r ɛ ko̱r rɛy Nuääri. Kɛ ɣöö Nuäär bɛ cua can ba juɔc dɔɔr bɛ ŋäcni ko̱r kä ruaadɛ. Nɔmɔ ɛ part of psychological war. Min kualɛ kui̱ Nuääri ti ŋuan. Kɔn ci wi̱dan cɛ bia wee banɛ tek kä mi cɔali physical war kä ruaadɛ gar Nuääri. Mɛ lac nɛ ya thiec kɛ yio̱w kɛ dup ti gööl. Ciɛ ɣän tɛth lɔcdä ɛlɔ̱ŋ kɛ yɛn ciɛ ma̱a̱ri. Tin cia ruacda cia liŋ gaari. Tämɛ Nuäär ɛ kɛɛl gua̱a̱r cɛ cop thi̱n. Kɛ yio̱w dhieec ti kɔn ɛ la ŋuni. Kɛ yio̱w wäl ti kɔn ɛ la ŋuni. Ɛ psychological war nan ɛ tɛɛr Nuäär ɛ kɛɛl ɛn tämɛ. Ɛ wee cia nɛn yɛn ciɛ ma̱a̱ri kɔn kuɛ yio̱w lɛ ŋun kä America. Kɔn nɛy ti kɔn in tin kulɛ diëël kɛ gua̱a̱r nan ɛ wä yio̱w thi̱n. Min cia la̱t ɛ tämɛ mi di̱i̱t. Psychological war nan cia create ɛ tämɛ rɛy Nuääri. Mi bi last di̱t ɛlɔ̱ŋ. Ni ɛ kɛ yio̱w ku di jɛ na̱a̱m dhiec kɔn ɛ la ŋuni. Ni ɛ kɛ yio̱w ku di kuɔr kɔn ɛ la ŋuni. Psychological war ɛ more important, ɛ more powerful than physical war. Lär nɛ yɛ tɛ̈th lɔaac ci min cä lar mi wiaa report. Duŋ mi nɛn yɛ report a dɔ̱k bɛ cop kä group ni te di̱t. Mi nɛn yɛ report finance nan ca ka̱m raar pan ɛ leadership duŋ Nuäär ɛ kɛl. Mi ji̱ ram mi ci contribute kiɛ cäŋ ji̱ ram mi kin contribute dee lɔcdu dee tɛth. Kɛ mi nan kɛ guöl tɔt nan ca thuŋ a ciip ɛ Nuäär ɛ kɛl. Tɛth lɔaac mi di̱i̱t. Dee kɔ yɛ la̱r cok run. Tɛth lɔaac mi di̱i̱t. Mi ci Nuäär mi cɛ ben kɛɛl. Ɛ bɛ ŋuak ɛ bɛ kä a ciip kɛɛl. Ɛ ciɛ wä ɛ tämɛ tɛth ti ŋuɔ̱tni kua a ciip ɛ Nuääri. Ban mi nɛɛnä kä Nuäär community kɛɛliw. Majority of it. Nuäär kuɛ focus kä ŋu? Nuäär kuɛ focus kä short term. Bi na riŋ wi̱i̱ kueer ba ma yuɔth nhial tur tur wu ca okay. But no more. Ɛ jɛ la mal pel kɛ nyi Nuääri ti ŋuan. Kuɛ majority cikɛ ku focus kä psychological war kɛnɛ long term. Ɛ jɛn ɛ kualɛ jiöni yɛ. Yɛn Nuääri diaal ci mɔ ɛ tämɛ mäni ram mi ci mɔ part of Nuäär ɛ kɛl. La ŋun ɛ yio̱k di jɛ naan dhieec. Tɛth lɔaac mi di̱i̱t. Kɛ ɣöö Nuäär ɛ kɛl. Göölɛ. ɛ part of psychology. Nuäärɛ kɛl göölɛ ɛ part of psychological war. Gua̱a̱th nan cɛ cop ɛ tämɛ ciɛ dhɔɔl ti kɔn kulɛ li̱w waŋ köör kɛ ri̱c ɛ tɔt. Ciɛ tämɛ part of Nuäärɛ kɛl, for example, ɛ tämɛ mi ji̱ ram mi te kui̱ mɛn ɛ wä kä Nathir. Dɔ̱ŋ ciɛ realize tämɛ kä tämɛ ni ɛ kä Makir ka gua̱a̱ŋ ɛnɛn. A wänä kän ɛ kui̱ yiër mɔ wɛn ɛ mɛn dɛ̈ɛ̈ŋ ɛ tämɛ a la bi̱i̱ ëë ca gɔ̱r Nuäärɛ kɛl. Ca i̱ luäŋ cɛ gak ce̱tkɛ nyic jiök. La lar yɛ Nuääri. Bi na thiec kä Nuäärɛ kɛl ɛ läŋu. Ɛ wä dee gaat Nuääri jal kɛl. Nɔmɔ kä ruaadɛ kɛ ɣöö gua̱a̱th te kuääri ka̱ŋ ma kɛnɛ thi̱n diɛɛw ɛ jɛ. Ci käni ti cuɔp kɛ jɛn bäkɛl bi̱i̱ni ti la Nuäärɛ kɛl kiɛ ti more than that. Ti cikɛ cop gua̱a̱th tɛth thi̱n ɔ. Mi ji̱n part of Nuäärɛ kɛl members a dɔ̱ŋ bi report ma dɔ̱ŋ bi a wä jiɛ. Kiɛ dɔ̱ŋ ciɛ nɛn already. Tɛ luaac mi di̱i̱t. Ɛ? Ɛn nɔmɔ bi banɛ gaat kɔn wä a jɛn ɛ ciɛ ɣän ŋa̱c jɛ. Wanɛ mɛ kä Canada. Kɛnɛ Australia. Tɛ kɛl mi bä ku loc ɛ tämɛ. Tɛ nɛy ti ci dee ca Nuäärɛ kɛl ca question. Ɛ gaat Nuäärɛ kɛl ɛŋu? Mɛ wa ka̱m ni gi̱mi ni raarɔ. Kä ti na rɛy köör. Okay. Nuäärɛ kɛl ɛ one, ɛn duŋ bieyni mi naan. Ɛ one of many. Ɛ one of many. Ti ca la̱t ɛ Nuäärɛ kɛl. Kä guɔ̱ɔ̱l Nuäärɛ kɛl ciɛ bieyni. Guɔ̱ɔ̱l Nuäärɛ kɛl ɛ unity of Nuäär. A wee Nuäärɛ kɛl bi Nuäär bɛ jal kɛl. Ɛn guɔ̱ɔ̱l ɛmɔ majority of it a tämɛ kua a ci bɛ Nuäärɛ kɛl. Mi ci wä rɛy dhuaaran a tämɛ ni kä Mayɔm. Bi ɛ ji̱ la̱t kɛ ni ɣöö Nuäärɛ kɛl. Mi ci ben rɛy ben tiɛɛw nan kɛɛliw. Ben kä Panyijiar ni thiek ni ɛ wanɛmɛ. Bi ɛ ji̱ ɣöö la̱t kɛ ni ɣöö Nuäärɛ kɛl. Mi ci wä kä Pangak bi ɛ ji̱ ɣöö la̱t kɛ ni ɣöö Nuäärɛ kɛl. Mi ci ben rɛy Lɔɔkä kɛɛliw bi ɛ ji̱ ɣöö la̱t kɛ ni ɣöö Nuäärɛ kɛl. Mi ci ben kui̱ Nathir nɛ bɛ wä ni kä Maiwut bi ɛ ji̱ ɣöö la̱t kɛ ni ɣöö Nuäärɛ kɛl. Okay. Nɔmɔ jɛn kula tɛth luaac mi di̱i̱t. Biɛ ji̱ ɛn tämɛ ca bi lat ni kɛ ɛn tämɛ. A do̱r tɛ ko̱r mi di̱i̱t mi ruru mi dee tuɔɔk ni. Lakin ji̱n ɛn tämɛ ciɛ ram tha̱a̱ŋdun ca bi understand ɣöö ko̱r ɛmɔ mɔ wee pen pen ɔ. Wee pen ɣöö ca wee tɔ̱ mi cɔal Nuäärɛ kɛl. Dɔ̱ŋ ciɛ bi ŋa̱c ɛn tämɛ. But kɔn nɛy ti kɔn in di̱el kɛ direct. Ŋäcnɛ ɛ ɣöö tɛ ko̱r mi di̱i̱t mi ci dee tuɔɔk mi rup rup. Mi ciɛ ko̱r tëë kɔn ëë la tuɔɔk. But ɛn tämɛ cɛ ŋa̱r kɔn in di̱t. Cɛ kɛ moc kɛ second thought. La lar kɛ Liŋli̱th. Cɛ kɛ jakä ɣöö cärkɛ kärɛw, cärkɛ twice. Ɛ ɣöö ji̱n mi ca wee ji̱n, ɛŋu näk Nuäär mi ciɛ ji̱ mɔ? Ɛ ɣöö Nuäärɛ kɛl ci rɛy wee thiek ji̱ ji̱n, ɛŋu näk Nuäär mi ciɛ ji̱ mɔ? Kɛ duŋ Junub. Thiec mɔ bi rɔɔd thiec nɔ. Mi näk Nuäär mi ciek ji̱ ɛ läŋu. Ɛn tämɛ ca liŋ ɛ nɛy ti ŋuan. Dee general kɔn diaal bä ti whether kuɛ tekä IO mɛ, tekä Kitgwang, tekä nɛŋa. Ɛn tämɛ duŋ Nuäärɛ kɛl cɛ wä lɔc na. But cɛ bi wä lɔc na ga baŋ. Bɛ wä lɔc na kɛ activity ni. Ɛn nɛmɛ luɔc jɛ kä nɛy tëë ci lɔcdiɛn dee jiääk i̱ kɛ ɣöö Nuäärɛ kɛl mëëdan gɔaaɛ. But mëëdan ca bi yär i̱ kɛ ɣöö wa kɔn i̱ bieyni. But min lät bieyni jɛ, you don't know. Ɛn tämɛ tëë kɛ general ni. Whether tëë raan IO Gatdɛ Macar. Dɔ̱ŋ biɛ jiɛ raan Kitgwang. Dɔ̱ŋ biɛ jiɛ tëë kä ciɛ bi̱i̱. Ala bi̱i̱ mɛ cuali Nuäärɛ kɛl. Ti ciɛ cɛ lath. Jälɛ jɛ dhɔrɛ ɛn tämɛ. Okay. Mɔ lɛlɛ jɛ nɔmɔ ɛn i̱ wä gan weri. Ci lɛlɛ di̱t wä ti kä ay wä Riek Machar. Ci lɛlɛ ti̱n wä ti kä ay wä Kit Gua̱a̱ŋ Gatwec Duel. Ci lɛlɛ ti̱n wä jäli kɛɛl kɛ duet tut i̱ jäli kɛɛl kɛ ŋa. No. Nɔmɔ luɔtdɛ ni wä gan weri. Mi ji̱ ram pay ben ma kuk pɔkɔl kɛ ɣä kä nɛmɛ. Ɛ wä walɛ. Mi ji̱ ram pay ben in tämɛ. Di̱t ɛmɛ. Ɛ di̱t mi ca pay kiet ɛ gaat nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ la panani nuɔ̱ɔ̱ri kɔn diaal mi riɛl liŋ ɛmääth kɛ kui̱ nuɔ̱ɔ̱r kɛl. Ŋɔ̱ɔ̱c la wee li̱i̱th ni ji̱ nuɔ̱ɔ̱r mi ti kɛ ca̱r kɛ kui̱ nuɔ̱ɔ̱ri mi riɛl liŋdɛ. Di̱t mɔ kä ruaadɛ ɛ part of min ca achieve ɛ nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl. Kä nɛy tëë kua create kɛ dhɔl nuɔ̱ɔ̱ri ti panani da̱ŋ bä ŋuan. Nɛmɛ tëëkɛ message ni da̱ŋ rɛw ti go̱o̱r wä bi liŋ rɛydɛ. Message ni da̱ŋ rɛw ti go̱o̱r wä bi liŋ rɛydɛ. Ɛ? Biɛ ku figure out ji̱n. Message ni da̱ŋ rɛw bikɛ ku guic ji̱n. Kɛ wä ba unity kulɛ nyuɔ̱th. Dhɔl ti ca jɛn di̱t ɛmɛ. Kɛ dhɔl nuɔ̱ɔ̱ri ti la tuar ti Solomon Gatdeŋ thi̱n, ti Cuɔl Nyaga thi̱n. Ti nɛy ti ŋuan tekɛ thi̱n kä dhɔl. Kä bɛ lɛl kɛn ɛn ɔ ba di̱t kɛl ba kɛt ɛ kɛn. Ɛ unity. Ɛ unity of nuɔ̱ɔ̱ri. Cɛ luaac mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛ jɛn ɔ. So, ɛn ɛ jɛn. Sorry. Ay. Ɛ jɛn mi lat ruac mɛ walɛ. Nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl. Mi cual i̱ mat tɛ mi di̱t mi la no̱o̱ŋ ɛna. Täämɛ ɣän dɔ̱ŋ kɛ kɛ run da̱ŋ dhieec tɛ ci wä. Tëëkɛ general i̱ mi raan a i̱ ɣöö Riek Machar dɔ̱ŋ raan Gatwec Duel dɔ̱ŋ ci nɛ ruac ini. But because of Nuɔ̱ɔ̱r kɛl, dɔ̱ŋ dil kä jiɛn täämɛ kɛ part of something kä Nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl. Ko a kɔn ni ɣän ɛ mi ji̱ raan party ni mi, but ji̱n gat Nuɔ̱ɔ̱rä mi nhiam. Ɛ malɛ, malɛ. Ɛ ji̱ raan Nuɔ̱ɔ̱rä mi nhiam. Ci di̱t ni party, di̱t ni Nuɔ̱ɔ̱r, bi party bɛ kulɛ wä ben kɔɔr. Ɛ jɛn ɛn täämɛ ɛ Nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl cɛ gaat Nuɔ̱ɔ̱ri ti general i̱. Dɔ̱ŋ ɛ raan Gatwec Duel, dɔ̱ŋ ɛ raan Riek Machar, dɔ̱ŋ ɛ raan mi jiäl kä ruaadɛ, jiäl kɛ kɛɛl ɛn täämɛ. Kɛ duɔ̱p ti gööl. mi lät ɛŋu ci Nuäärä kɛɛl cɛ lät. Dɔ̱ŋ kiɛn yɛn ɛn nɛn yɛn Nuääri. Kä dɔ̱ŋ ci ram mi raan kumɛ mi la der lɔcdɛ kɛ ɣöö bɛ Nuääri wä nääni. The so-called kumɛ ram mi la jäl kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛn tämɛ cɛ tekɛ second thought. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö Nuäärä kɛl. Ciɛ ɣän ɛ ram ɛ dɔ̱ŋ kɛ ram ɛ dɔ̱diɛn ɛmɛ dɔ̱ŋ tin tekä leadership duŋ Nuäärä kɛl. Dee la̱r yɛn tämɛ. A dɔ̱ŋ yɔk ruac ɛn tämɛ kɛ ram mi mɔ gat Nuäärä ni. A cäŋ ci nɛ lɛ ruac direct. Mi dɔ̱ŋ ci Nuääri kɔn nääni. But ɛn tämɛ cɛ lar wee gari. Nuäärä kɛl. Junub ɛ Junub. Ba Nuäär ɛ Nuäär. A cäŋ ka̱n ni liŋ ɛ wur mi cual ɛ Riek Gai Kok kɛnɛ wur mi cual ɛ Kɔaŋ Cuɔr Alɛ kɛ ŋa. That's okay. Cɛ tekɛ majority within the Nuer community. Ti ni dan dɔ̱ŋ la lo̱k raan ni duɔ̱ɔ̱r kä Riek Machar bɛ cu wä bɛ Nuääri wä nä. Ɛ ɣän tɛm mi lo̱k Gatwec Duel bɛ Nuääri bɛ kɛ wä yuan mac. Ɛ ɣän tɛm mi lo̱k kä ŋa bɛ Nuääri bɛ kɛ wä yuan mac. Okay. Ji̱n Gatwec Duel ɛ Gatwec Duel. Ɛ gat Nuäärä. Riek Machar ɛ Riek Machar. Ɛ gat Nuäärä. Ŋa ɛ gat Nuäärä. Mi tɛm mi ci lo̱k kä jɛ bi cu wä dua̱a̱c ni Nuääri diaal mac tup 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 bi gaat Nuääri wä nä. Bi gaat Nuääri bi ɣä li̱w kä rɛw. Bi ti̱t li̱w kui̱du. Ji̱ ram mi naan jɛ ni tɛm mi lo̱k kä ŋa. Bi ti̱t bi ɣä li̱w kui̱ ram mi ji̱n tɛm mi lo̱k kä jɛ. Kɛ ŋa̱a̱n ni li̱w tɔ. Ciɛ mɛ ci yiëëth ɛ walɛ. Dɔ̱ cia liŋ. Tɛm mi ɣän lo̱o̱ni wä bä lat ɛ nin köö. Thilɛ ɣän ŋäc mi di̱i̱t kɛ kui̱dɛ köö ɣän tɛ guam yɛ buth thi̱n ɛ walɛ. Ni ɛn tämɛ suppose ɣän dee te lät. But ɛ walɛ bul lɔcdä bo̱o̱dɛ tɛ yɛn ɛ ti te kä lany ti. A walɛ ka lätdä liɛŋɛ yɛ gɔaa yɛn ɛ ti guic yɛn ɛ. A walɛ cäŋdun. Köö suppose ŋäc yɛn ɛ dhaman mɛ la ta̱a̱ lät. So walɛ köö ci lɔcdä tɛ köö ci di̱i̱t Nuäärä kɛl yɛ bä raar. Latdä nan dee lät kɛ walɛ bia pey. Walɛ bia pey. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö ci lɔcdä tɛk kɛ ɣöö jɛ ni̱n ŋa̱r kɛ ɣöö walɛ ka̱n wä lät. Ɛŋa bi ŋä pey bia pey ɛ walɛ. Cikɛ dhɔl kɔn ya dit ka̱m raar. Lakin ɣän kɛ ɣöö ka̱n wä lät ɛ walɛ bia pey yɛn ɛ kɔn te guiy walɛ. But ɛ tɛ̈th luay. Ka̱n wä lät kä ka̱n wä tëëk dhɔman ka̱n rɔɔdɛ ka̱n mi nan ci tuɔɔk cä liŋ wi̱can puɔ̱t. Kɛnɛ wur cual nhial. Kä Maiwut. Tekɛ kɛ problem. Mi nan la te cä liŋ ɛmä lakin kɛ wä ka̱n tekɛ full information ni. Cä ibi jiö tɛ mi ŋa̱c ɛ wä ci tuɔɔk. But cä liŋ ɛn ɛmɔ wa tɛ kɛ mi ci tuɔɔk. Ɛn jɛn. Cä liŋ ɛn ɛnɛ tɛ mi ci tuɔɔk. Kä bia ŋa̱c ɛ wä yɛn Nuäärä kɛl ɛn tämɛ cɛ tekɛ influence. Rɛy dhuaaran. Ɛnɔ ci tuɔɔk ɔ banɛ luɔtdɛ banɛ lɛ jiërun cɛ bi lar ɣöö tɛkɛ mi ŋa̱c thi̱n ɛlɔ̱ŋ. But bia ŋa̱c ɣöö Nuäärä kɛl. Ca liŋ ɛ Nuääri. Kä ca liŋ ni ɣöö i̱ organization i̱ ba cɔl Nuäärä kɛl. No gari. Lat kɛ ni ɣöö kɔn gaat Nuääri. Ɛŋu li̱w kɛ naath ɔ? Ciɛ Nathir mëë pay bɛ käp cieŋ i̱. Ja̱a̱ŋ ca kɛ juɔc. Almost cikɛ dee com ni kä Makal. But cuɔ kɔ luɔc jɔk gaat Nuääri. Ɛ i̱ luɔ̱ny ni jɔk bia dhɔra bia bɛ käp bia nɛɛkɔ bia kɛ wä ni. Ci dhɔl li̱w, dhɔl ti ŋuan cikɛ li̱w. Ni kɛ ɣöö a Nathir a wuɔckɛ, ɛ ja̱ŋ a wuɔckɛ. But ni a wut Nuäärä ni cu luny jɔw. Cuɛ Nathir cuɛ bɛ la ni, cuɛ bɛ nyɔɔt kuäŋ te di ja̱a̱ni. A kɛn kuan lɛ go̱r wä banɛ woc tɔ̱rɔ. Ɛ? Nuäär ɛ kɛl. Tɛ luaac mi di̱i̱t yɛn nɛy diaal ɛ kɔn cuŋ kɛɛl. Ciɛn tämɛ nɛɛnɛ tha̱a̱ŋkun gua̱a̱mä. Tekɛ ni kɛ logooni nyin Nuäär ɛ kɛl. Tɛ luaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔ. Tɛ luaac mi di̱i̱t. Tɛ luaac mi di̱i̱t. Ɛ walɛ den ɛ dhɔɔl bä. Ciɛ yɛn nyi̱t i̱ ga̱r ɣän la thiec yɛ. Dhɔɔl kä nɛmɔ ŋuan. Ca di̱t ɛmɛ ca käm raar. Tëëkɛ tha̱a̱ŋ dhɔɔl i̱ da̱r rɛw i̱ ca ŋä bi nyɔk i̱ yɔ̱ telephone. Ka kɔn ga̱r ɣän guɔ̱r wä di̱t di̱t kul käm raar bä. Ga̱r ɣän thilɛ mi dee luäŋ kɛ jɛ. Ga̱r di̱t kɛl ala yɛ. Thɔŋ ɛmɔ rol, I think mäni Kenya kiɛ kä Uganda. Kam kɛ jɛ raar kɛ yio̱w ti tɔt gari. 200 dollar US. Ba dit mi gɔaa mi dee nuɔɔri mɛ lɔ ciɛ dit ɛmɛn tämɛ. Bia nɛn ɛn dee in bo̱o̱r bia nɛn ki̱t kɛ jambas ɛ wä nuɔɔri kɛl. Bɛ tuɔɔk. Ɛ jɛn diet ɛmɛ mi riɛ dɔ̱k kä riɛ liŋ ɛ gɔaa nin. Kiɛt kä jɛn yɛn kɛn ɔ. Mi riɛ nyɔk liŋ ɛ mäth biɛ jiɛ ɣöö. Ɛ dit jamba, ɛ dit jambasä. Ala mac ɛna la wur kɛ na. Ɛ bia liŋ ba bia moc kiɛn yuɔr ŋuɔ ki̱i̱t kɛn. Mi riɛ guiy. Ɛ ruac mɔ cɛ bia thuɔɔk mi riɛ liŋ bɛ mäth. Ɛ tämɛ cä mac ni yuɔr ŋuɔ̱ɔ̱n tämɛ mi gal ɛ wi̱c ɣän ɛ tɛɛdi cɛ wee kɛɛl kɛ di̱t. Moc kɛ ka̱m ci agree kɛ. Ɛ jɛn lat kɛ nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛɛl nɔ thuɔ̱ɔ̱dɛ gɛɛr. Ɛ tämɛ di̱t ɛmɛ ca kui̱dɛ kɛn. Kɛn da̱a̱m bä ŋuan kɛn dhɔɔl mëë cikɛ nyuur gua̱a̱k kɛɛl nɔ. Min dee ku la duer thilɛ däŋu. Ciɛ nɛy diaal kɔn ka̱n ni kɛ kɛn ɣöö ben ɣän duer kɛl ɛ leŋu. Malec. Thil duun mi dee la lɔcdun kɛ jɛ gɛɛri. Lakin ni ɣöö gaat nuɔ̱ɔ̱ri kä bee kɛɛl. Ɛ jɛn thuɔ̱ɔ̱dɛn ɔ gɛɛri. Ci di̱t gɔaa mɛ ya ka̱m raarɔ rɛwdɛn ɛmɔ. Kɛ di̱t ɛ ca̱ŋ ni di̱t ɛ gɔaa ɛ dɔ̱r. Ɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱r a jäl kɛɛl. Min dee kulɛ jiäk thi̱n. Ɛ tämɛ dee kulɛ a leŋu. Ciɛ jɛn unity la go̱o̱r kɛn ɛ thuɔ̱ɔ̱dɛ. Ɛ tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t kɛ ɣöö ci dhɔɔl ca di̱t ɛmɔ ca ka̱m raar. Kɛ kui̱ nuäärɛ kɛɛl. Yɛn bä yɛn, ciɛ ma̱a̱ri cɛ kulɛ ruëëni tukä dɛn ni̱n. Dɛn tuaŋ dɔ̱ŋ ken yɛn nɛn ni da̱ŋ rɛw ti. Dɛn tëëkɛ tɛ juey ɛmɛ kɔl kui̱ mi ci puɔ̱nydɛ kulɛ tɛk gua̱a̱th. Ka̱n wä kä media ni wäärun. Mi cɛ kulɛ luny raar walɛ nɔ jɛn ka̱n kulɛ ŋäc. Cɛ lɛ luaŋ ɛmäth. Dɔ̱ŋ jɛn ken yɛn ɛ nɛnɔ. Ɛnɔ. But puɔ̱nydɛ malɛ. Dɔ̱ŋ, okay. Okay, okay, cɛ gul bi raar ɛ walɛ, okay. Kan, ɛ tämɛ cɛ Facebook de pay guic, kan ben kä social media ni wärun, okay, dɔ̱ŋ cɛ lar yɛ bä. Kä cɛ cu gɔaa. But cɛ ŋa̱c wä tɛ kɛ näth lä, kɛ kɛ ni da̱rɛ tɛ ci wä. Ɛ ɣän ɛ jɛn ɔ, nuäär ɛ kɛl. Tɛ luaac mi di̱i̱t, bä ku jiöni yɛ bia te mal, run, dɔ̱ŋ banɛ lɛ loc kä ta̱a̱ nanɛ la ku kɔn rɔ̱dan update kɛ jɛ. Kuɛ la wee yɛn ɛ diaal te gui̱i̱ walɛ ŋäc yɛn ɛ wee ka̱n wä lätdɛ walɛ. Cu i̱ pär wee i̱ yɔ. Go̱o̱rɛ yɛ yio̱w di ki̱th kuɛ dɔ̱ŋ kɛn yio̱w la la dee dee. Ɛnɔ. But nuäär ɛ kɛl. Ɣän i̱ mi ji̱n part of nuäär ɛ kɛl. Dɔ̱ŋ bi report cië mi latdä. Report duŋ finance diɛn. Dɔ̱ŋ bi ɛ wä nɛn mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ni diaal ɛ kɔn ca yio̱w yuɔr piny. Mi ciɛ nɛn ni nan ɛ la̱t kɛ kɛ. Ɛn tämɛ duŋ mi wi̱i̱ kä Sudan. Duŋ mi wi̱i̱ kä Sudan ɛn tämɛ. Ɛ kumɛ nan ca la̱t ɛ nuäär ɛ kɛl ɛ kui̱ lɛ nɛn kä Sudan. Lɔcdu dee tɛth. Ala lɔcdu dee rɔɔdɛ pär kɛ tɛth baŋ. Kä kuɛl ɛ guiy bɛ mi dädiɛn. Ɛn i̱ ciɛ nɛn panɛ jɛ kä Uganda. Kä Uganda mëë lat kɛ Independent Day, I think. Kɛ cieŋ ɛ bä ŋuan kɛnɛ dee ca Independent Day ca lat. Ɛn i̱ cia nɛn tɛkɛ nɛ ala culture nuɔ̱ɔ̱ri mëë wa nyuɔ̱th. Cuɔ lɛl kɛ bi nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl rɛwdɛ. Tɛ mi gɔaa mi ca lɛl, ɛ män culture kä Nairobi. Mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ gari tɛ lɔac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔ. Ɛ dɔ̱ŋ guur yɛn, Facebook ni kɔ ala nyin nuäär ɛ kɛl. Ɛ jɛɛnɔ. Mi ciɛ nɛn dee lɔcdu tɛth mi kiriɛ ni nɛn. Ala bi̱i̱mɛ ala bi̱i̱mɔ. Mi ciɛ kulɛ nɛn kiɛ kiriɛ nɛn nɛn tämɛ kuec jɛ. Ɛn bi̱i̱mɔ. Ɛ tämɛ ca gɔ̱r nuäär ɛ kɛl. Ala wä ɛn bi̱i̱mɛ. Ci kɛnɛ decide ala wä ɛmɛ ala mɛ tɔ̱ɔ̱c ɛmɔ. Ɛ min cual i̱ thar jiath liey. Ka ciɛ jɛn in thuɔ̱ɔ̱dɛn ɔ, ciɛ jɛn in görkɛ thuɔ̱ɔ̱dɛn ɔ. Kä tɔ̱ diaal lɔlɔ. Nuŋkɛ yɛn, yɛn Nuäär ɛ kɛl. Tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t, jiɔni yɛ walɛ ci lɔc na tɛth, kɛ ɣöö Nuäär ɛ kɛl, thaban, luɔtkɛ ni ɣöö Nuäär, ɛ Nuäär jäl kɛɛl. Thilɛ mi dɔ̱diɛn mi luɔtkɛ kui̱dɛ kui̱ nani. Ɛ jɛn ɣöö Nuäär a jäl kɛɛl. Cieŋ dhɔl, dɔ̱ŋ kɛn for the first time. Dhɔl da̱ŋ bäŋuan, a ɣöö bikɛ nyuur gua̱a̱th kɛl, a ba di̱t kɛl, a ba kɛt. Ciɛ ni mi gɔaa bä. Kä lätdä ŋɛ, lätdä Nuäär ɛ kɛl. Ɣän bia te mal, tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ci lɔcdä tɛth kɛ yɛn nɛy diaal kɔn ci ben. Share message dan kɛ ɣöö ba la wä jiɛ ram mi dɔ̱ŋ ken ben run. Ɣän kuɛ aniɛn kɛ mal.